الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нижеда гьаниб гӀолохъаби рачӀизе ругин абиялъ, неца гӀолохъабазе хурхараб цинги тема хӀадурун бугониги, гьаб заман буго гӀолохъабазейилан абун гьабулел херал гӀемератулел заман. Нижеда щейила лъаларо гӀолохъабазул галаби нахъехун ине рукӀ. Гьелъ хьул бу жакъа нилъеца бицизе, сабаблъун нуж ругониги гьаб тема ккола Дагъистаналда бугеб жиб-жиб русдал гӀолохъабазе бугеб ва кин гьез хӀалтӀи гьабилеб ва щиб куцалъ гьезул букӀинеб ракӀарахъари гӀуцӀи, гьелдасан нилъеца жиб бицизе бугеб. Нилъеда лъазе ккола обществоялъе чара гьечӀеблъи нолалдасанги фазаялдасанги. Тукалъул букӀула нольги фазагийилан жо чирахъ рекӀизе кканани. Цуяб бугунани, цинги ха цуяб гьечӀунани гъолъ жиндир иш тӀубаларо, ай роль гъолъ кьоларо. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб. Гьеб фаза щиб жо, ноль щиб жо. Нилъеда лъазе ккола фаза гьел рукӀи заман бачарал, гӀумру бихьарал гӀадамал. ХӀакъикъаталда гьезда бараб жо гӀемераб букӀи, ще лугбуз гьабулелдаса цӀикӀкӀун жо гьабула мазгабаз, дол мазгаби гьечӀунани гӀакълу ва гьединанго заман бачарал херал чи гьечӀунани, чанги дол лугбуз гьабураб жо биххун бан, биххун бан, нилъерго заман хвеги, нилъерго буцӀцӀи хвеги гурони жо кколаро. Гьелъ рес гьечӀо обществоялъе заман бачарал чагӀазул гӀакълуялдасанги ва гьединанго гӀолохъабазул тирха-кӀичиялдасанги букьараб русулъ, букьараб районалда, общий Дагъистаналда, общий Кавказалда хӀалтӀи ине кканани. Гьеб бу нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гьелъул кӀиялъулго цуяб камунани, я фаза абун, я ноль абун, обществоялда жаниб байбихьула проблемаби хӀасуллъизе. Обществоялда жаниб байбихьула нахъе кке хӀасуллъизе. Гьелъие мисал щибин абунани, Къадисият абун персазулгун рагъ букӀарабу ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул заманаялъ. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху халифалъун ккараб махалъ, гъосие бокьун букӀула живго ине доб Къадисияталда улеб цинги рагъулъ жинца гӀахьаллъиги гьабизе, гьеб аскаралъе бетӀерлъиги гьабизе, цинги ферсазда данде жал рагъулаго. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гъов виччаларо. Гъос гъосда абураб цӀакъаб рагӀи бу, гъос гъосда абулеб буго, мун вугила цинги гьал гӀарабазе, хадубехун бусурбабазеги дол чӀумал хураб куналъул мисалалда, гьеб кун тӀунанила, гьел чӀумал рихх-риххун ине ругила, цинги гьел ракӀаризе кӀоларила. Дуцайила Мадинаялдаги вукӀун амру иш кьейила, биччан тейила цогидаз тӀубазабизейин абун. Гьеб ккола цо мисал, щегурелъидал гъодинаб гӀакълуги бугев ва гьединанго гъодинаб ритӀухълъиги гӀадлуги бугев чи жододалъан жодое нахъ вукӀуларевлъи жодоца жив цӀуничӀунани. Ва гьединанго цоги мисал, гӀолохъаби заман бачаразул гӀакълу-лъай хӀалтӀизабичӀони мекъсе ккеялъе ругел. Гьани заман бачарал абидал мурад кколаро, цо-цо херал чи рукӀула, нусилъе рахулел ругониги жал херлъизеги херлъуларел, 18-лъ ругел гӀадинан жодоца рукьи кӀалалъулги бицулеб, махӀцараб хъванщинаб жо хъуртги хъурулеб. Гьел гуро мурад. Херал чи ккула заман бачарал, Аллагьас жодое гӀакълу кьурал, Аллагьасукьа хӀинкъарал, гӀумруялъул бичӀчӀи щварал, цинги жодоца жодор гьайбат къар цӀунарал, гьел ккула мурад. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, УхӀудалъул къуялъ жив рагъул майданалде вахъизегӀан цеве, жинца мушавара, гӀакълу дандбала киназулгун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀадат гьеб букӀараб киниги Къуръаналда рехсухъе мушавара гьабейин абун. Херал гӀадамаз абулеб букӀаралдасан ккула Бичасул аварагила къватӀи рахъичӀого жаниб Мадинаялдасан рагъ гьабизе бугила доздехунин абун, мушрикуназдехун. Аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги, гъоб бокьун букӀула. Мунафикъзаби ругониги, ГӀабдулла ибни Убай ибни Салулиеги гъоб бокьун букӀула, амма Бадруялъул къуялъ гӀахьаллъичӀел гӀулухъабаз абула, Бичасул аварагила нилъ къватӀир рахъилила, нилъеца бихьизабилила, ай, жакъа къуя цо-цо гӀулухъабаз абулеб киниги гьайтӀ-гьуйтӀилабун гурищха? Хадув авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялдаса къватӀив вахъидал, гъол гӀулухъабазда бичӀчӀула, ай жодоца хатӀа гьабун букӀи. Гьеб ккула УхӀудалъул къуялъ лъугьанщинаб жо лъугьиналъе ккараб кӀиго хатӀалъул цуяб. Гъоз абула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Бичасул аварагила, жодоца мун къватӀиве вачун ватанани, дуе жанив чӀезеги бокьун, мун жанив чӀайинан. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, аварагасе рекъоларила жинца рагъул ретӀел ретӀун хадуб гъоб бахъизейилан. Гъобги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, битӀараб сияса бущейин абунани, бетӀер жив вукӀине бегьуларо, цин эхетун, цин гӀодочӀун, цин эхетун, цин гӀодочӀун, нусго батӀа-батӀияхъа хисардулев чилъун, хамелеон гӀадинан, гъолъ гъосул гьайбат хвезабула, жинда гъуркь бугеб рагӀият халкъалда гьоркьоб. Гьелъ аварагас гъоб бахъичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьанисан нилъеда бичӀчӀулеб ккула, хӀакъикъаталда гӀулухъаби жал рукӀине кке, чӀехӀезул авамиразда малъа-хъваялда гъуркь жал хӀалтӀулелъун. Гьел цо-цо гӀулухъаби малъаризе лъугьиндал, 20 сон барал, 25 сон барал, неца махсара гьабун дозда абула, мун кӀиясулго паспорталде балагьанищин абун. Гурищха? Ще цо чи цо чиясдаса 30 соналъ кӀудев вугев заманиялъ, 30 соналда жаниб дов чи щибго цӀаличӀониги, щибго гьабичӀониги, гьадинан обществоялъухъ балагьун чӀаниги, досие тажриба, хӀалбихьиялъул лъай щвеларищ 30 соналъ гьитӀинасдасаги? Щвеларищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел тӀухьдузда хъвалеб ккула, хӀакъикъаталда херав чиясул гӀакълу лъикӀила гӀулухъанчиясул тирха кӀичиялдасагила муше, гӀакълуялъул кунчӀиялда гъуркь гурони гъолъ хӀалтӀи гьабизе рес гьечӀо, гьабуниги гъолъ проблемаби гьарула, проблемаби гьарула. Жакъа нилъеда бихьулеб киниги Дагъистаналъул цо-цо гӀулухъабаз гьарулел проблемаби Дагъистаналда жанирги, Дагъистан бахун къватӀибехунги гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, чанги Дагъистан къватӀиб чӀвазабиялъегицин сабаблъунги жал кколел. Гьеб рахъалдаса нилъ цӀудурго рукӀизе кке. Гьелъ нилъеда бихьула, нилъеца цебехун бицухъе гьеб кӀиябго къукъаялда гьоркьоб фаза 0 абун жинда абизе бегьулеб тафагьум, бичӀчӀи букӀизе кке, взаимопонимание абула гьелда, гьединанго цоцахъ гӀенекки букӀизе кке, цоцадехун мушавара гьаби букӀине кке. ХӀакъикъаталда херал заман бачарал чи гӀакълу кьулел гьел рукӀи, моторалъул мисалалда обществоялъе гӀолохъабиги рукӀи машинаялъул гелелабазул мисалалда доб инех. Цо нуха дарсида МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бицана, ХӀамайин абун Сириялъул цо шагьар буго. Гьеб бакӀалда рахъун рукӀана ихванал абун чи цо заманиялъ, ниж рачӀинегӀанго, церегӀанго чанго санабаз. Цинги доб бакӀалда гӀемераб фитна-фасалъи ккана. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс абуна рахӀимагьуллагьас, гьеб ахӀи-хӀур ккезегӀан цебе Дамаскалда, Сириялда къасе машгитал рахаларо гьанила, круглосуточно рагьун рукӀуланил. Гьеб ккаралдаса нахъе байбихьанила къасе как бан лъугӀидал машгитал къазе. Гьанже гъоб питна бугеб заманиялъ цо гӀолохъанчи какдаса хадур рукъуве улев жиндир эменгун лъугьун вугила къацандизех. Ай, жинца доб питна долъул рахъ ккун. О, жиндир инсуца гъов васасдехун абун бугила, гьанив балагьен, дир вас, гьаб бугебщинаб проблема бугин, гьав жив гӀадинасев заман бачарав херав чиясда данде мун къетӀейин абун. Гурищха? КъетӀейин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гъозда гӀумру бихьун букӀула, гӀумру бихьун букӀула. Гьелъие нижеца нужее мисал бачила. 90-й годах ниж Сириялде инегӀан цебе чӀехӀиязда гъов лъала, Махачкалалда парламенталда цере ракӀарун рукӀана гӀемерал гӀадамал митингал гьарулел хӀежалъул заманиялъ. АхӀи-хӀур букӀана, нужеда лъалеб батила гьеб заман. Цинги ракӀарун ораторалги рукӀинарищха гъура, выступать гьарулелги рукӀинарищ гъура гӀемерал гӀадамал. Нижги гъуре гъуркьехун, гъобги бахун гъуркьехун ине ккулан дарс бусизе, жакъа гӀадин мадрасабиги жумалъи чиги домаха рукӀичӀо. Цо-цо дун цинги гъо митингал гьоркьове ккеларищха армиялдаса вачӀар гӀолохъанчи. Дидацин ккулан гьал цогидал щеде рачӀуларо гъуреха, гурищха? Гьанже нилъерал абизе теха, дида ккулан гъох. Гьанже цо нухалъ вачӀарав Бадрудин афандияс абун буго, цинги ахӀмакъаб жо гьабуйлуха, дир лъимал, ахӀмакъаб жо гьабуйлуго абун. Щибха ккараб гъолъул? Ахиралда цо кӀиги чиги хвана гъува, риххун гъолги ана, гъува вукӀарав ораторги лъутанхъилев вукӀана, кивехун иневиле лъаларо. Гурищха? Кивехун иневиле лъаларо. Но гьаниб, неца гьаниб отметкалда лъун букӀичӀо, гьабсагӀат рекӀеде бачӀана цоги мисал. Цо нижехъ цӀалулев цо мутагӀалим вукӀана Унсукулиса. Заман бачарав чи. Мунагьал чураги жиндир хун арав. Гъос бицана нижее цӀакъаб къиса, жалила сугъралъе араб махалъ, доб замане, 90-й годах, сугъралъе араб махалъ, дура цо батӀа-батӀиял пикрабазул чи загьирлъун вугин абун, дуреги щун, дова цинги дов парашюталъ кӀанцӀулев дозул чиги ватун, дов анила жодода гъов кӀанцӀулев куц бихьизабизе. Живги мунагьал чурав Сидикъ ГӀали-хӀажиги, даражаби тӀадегӀан гьараги СагӀид-афандигиха. Жал рукӀанила дов кӀанцӀизегӀан гӀодор балагьун чӀун. Гьанже жинца абунила СагӀид-афандиясда: «Эменин, жиндир Унсукулев вугин цо 300 гӀолохъанчи гьайин абунани гъоба бугеб Белый дом бусизеха. Гурищха? Щибдайин гьабилайинаб?» Ос абунила цӀакъаб жо букӀулаанинаб, амма элъул ккезе бугеб лъалебщин дудайилан. Гъол чӀехӀиязул гӀакълу кинаб букӀилеб бицулеб буха. Гуруго, гъо мушавара гьабулев чиги гъосдасаги гӀолохъанав яги херав гӀакълу гьечӀев вукӀарани, да, перодилабилан, гурищха? Гъос жинда абунила лъикӀаб жо буго гьанинаб, амма элъул ккезе бугеб лъалищин дуда. Квешаб букӀинищха белый дом, маян бусун кьулеб бугони, лъие букьулареб? Ос амули жинда, дуца гьанже абилинха метер гьужумалъ ине ругин аму дур гъов 300 гӀолохъанчиясда. Гъов 300-ясул 150 гъоб сордоялъ унтун ватизе вугин. Унтунха. Ола була, щиб цинги цо унтиха сихӀилаб унтийищ абулеб гъола. Гьанже гъов 150-ги вачун мун ининха дуе, духъеги мая бусун белый дом кьелищин дол чагӀаз, чанго суна жанир рукӀарал. Цинги рагъ ккелинха нужее, рагъ ккараб махалъ чӀвай-хъвай ккун, кьаба-чӀваби ккун, цинги щибинха ккелеб, далъин гӀадамал 35. Гьанже цинги хадуб какдеги ине ккеларищинха? Какдеги мун вачӀиналде, 20 къулухъа дугӀун ватизе вугин, тӀасияб какдеги ун вачӀиналде лъабго чи хутӀун ватизе вугин. Щивулел лъалищ мун дол лъабго чин цӀеханлъи гъожин, жинца лъаларин. Командир мунгинха, гьав дур гьудул Сидикъ ГӀали-хӀажавги, мунагьал чурай кинал дова нахъасан балагьун живги нужер щибдай кколайилан. Гурищха? Нужер щибдай кколайилан. Гьеб ккана доб парламенталда цебе букӀараб митингазулгих. Цоги мисал, гьанже гъоб дида бихьун бугелъидал. Дир домаха 22 сун бугеб ма дир пикру букӀана алше рахъуларел абун. Гьанже жизненный опыт щун гьечӀищха дие? Египеталда букӀана революция, арабская весна абунха. Цинги дуба Ливияла гьабун, гьаниб гьабун, дуба гьабун. Гьанже Египеталда букӀана гъоб. Египеталда гъоб бугеб замане дунгун интернет гьанже дуниял рагӀалде щулеб жулъидал, нижгун связалде вачӀана Мароккоялдаса ГӀабдурахӀимилан вас, нилъералгун Абу Нуралда цӀалулев вукӀарав. Гьанже нижер кӀалъай ккедал, ав лъугьана дие доб поддерживать гьабизе доб революция, доб митингха. Ав дун гӀадин гъува парламенталда цеве эхетун гьечӀелъул доб заманаялъ. Дарс бусизе улев чи гӀолохъанчиясе кеп букӀинарищха дур ораторал гаргадил ругема. Ав лъугьана дие гъоб поддерживать гьабизе. Неца гъосда абуна, ГӀабдурахӀимин, дуда лъалин гъовги цӀаларав чилъа, амма дидаса гьитӀинавха чанго суналъ. Дуда лъалин абун неца гъосдаха, УхӀудалъул къуялъ, цинги жакъа нилъер заманиялъ бугеб жуялде данде ккун жуго гуреб кӀиго жуялъе гӀоло, кинаб балагь бачӀараб асхӀабзабазда тӀаде живго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бетӀералдаса бичвахъе гӀунтӀун. Дура дов Египеталда доб ТахӀрир абулеб площадалдеги рахъун, гьанирехун цуяз кучӀдул ахӀун, дурехун цуяз цинги кьурда хъути гьабун, гьанибехун цинги динияз Аллагьу акбар абун, гьединан гӀуцӀулеб жуйищин хӀукумат букӀулеб? Я. Гъов лъугьана дие гъоб баян гьабизе, ай дида малъизеха. Дида малъизе лъугьана гъо. Щай гъо букӀана гъосул гӀумру бихьунгутӀи, гӀелмуялъул бичӀчӀи щунгутӀи, цинги нацӀидацин бахъун абун хабарча цӀадаб рехизе лъугьи. Щай дова вукӀарав бетӀерасда ццин бахъунин абун гьадинги хӀали балица выживать гьабулеб бугеб Египеталъул халкъ хутӀарабги гъубаз тӀинде ккезабизе бегьлиле? Бегьуларелъидал. Гьанже ккана доб ккулебщинаб жо. Цинги базар дубаги лъугьана, чанго чиги чӀвана, чанго чиги вухӀана. Долъул лъугьараб жуги ккечӀо ахиралда. Неца хадув гъосухъе хъвана, ГӀабдурахӀимин, мун жеги 40-лъе вахун гьечӀин, 40-лъе вахизегӀан мун политикалде гьоркьове лъугьунгейилан. БичӀчӀулев гури? 40-лъе вахизегӀан. ГӀолохъабазда ккола жодоца абулеб жо политикайин, доб улебин, жодода ккухъе букӀулебин. Ще, дол ракьалда асан хьвадуларо, дол рукӀула цо пунцӀараб шар буржанхъулеб, киниги буржанхъулевха. Амма жаниса жо лъугьараб гӀодобеги бачӀунарищха доб? ГӀодобеги бачӀула дохъ. Гьелъ неца гъосухъе хъвана, 40-лъе вахизегӀан мун гъуве гьоркьове лъугьунгейин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хӀакъикъаталда гӀолохъабиги, заман бачаралги рекъун хӀалтӀани, гьелъулъ кӀудияб баракат букӀула. Аллагьас нилъее гьеб кьеги ва бичӀчӀиги кьеги. Нуца халабе, аварагасул заманиялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманиялъ, чӀехӀиял асхӀабзабазда нахърилълъун хӀалтӀана гӀолохъаби. Бале, нуца цо интересалъеха, цо нилъего. Усамат бин Зайд, радияллагьу гӀангьу, жив вукӀарав аскарги бачун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги жив хвалил унтулъ вугев заманиялъ жив къватӀив витӀулаго аскаралъе бетӀерлъиги гьабун, 18 сон барав чи. 18-ха. Усамат бин Зайдица бицулеб, радияллагьу гӀангьуяс, жив тӀувитӀулаго аварагас хвалил бусада вугев чияс квер бурхуланила, гӀуду биччаланила, квер бурхуланила, гӀуду биччаланила, жинда лъанила гъоб жиндиеги жиндир аскаралъеги дугӀа гьабулев вукӀи. Гъов цинги Мадинаялдаса къватӀивун цо пуланаб къадар тедал, хабар щула азухъе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъанинаб. Накъуллъанинаб, кӀиабизе нахъ вуссулаго. Цинги ансараз ГӀумар асхӀабида абула, жанибги иш лъикӀ гьечӀила, гъов витӀичӀого тезе бегьуларищила къватӀибе гъоб аскар, мун кӀалъайила дов Абу-Бакар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьуясдайинаб. ГӀумар асхӀаб арав цинги дове, цинги дов уговаривать гьавизе теха гъодин абизейин абун, Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гъосул мегежги ккун теркӀезавула гъов, мун исламалде вачӀизегӀан къвакӀаравги вукӀун, исламалде вачӀун хадув цӀулъизейищила цӀулъарав, я ГӀумарин абун. Гъос абула гъосда, жиндайиле жакъа аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччабазул хӀатӀида гьваби речӀчӀун ругин рагӀанани жав жив, гьел гьваби нахъе гьаризе ине гьечӀила цинаб аскар битӀун гурунин абун. Аскар битӀулаго, гъува гьуркьу вукӀарав вуго ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, гъос гъосда гьарула гъов жиндие кумекалъе тейин Мадинаялда жанивин абун. Живго Мадина бахун къватӀивеги ула лъелго, 18 сон барав Усамат гӀодове рещтӀулев вукӀула, гъос абула, мун гӀодовеги рещтӀиларила, жив чудеги вахиларин абун. Гьединаб букӀана цебе салафу-салихӀуназул заманиялъ доб нилъеца бицулеб фазаялдаги нолалдаги гьуркьуб бухьен, дозул иш цебегиян. Жакъа нилъер щиб бугеб? Гьанжего-гьанжи карщидаса кӀал бацӀцӀарав вас вачӀула рукъуве, дубаниса цо дармовай гӀарацги щун дов лъугьула, цинги цо батӀияб куцалъ килщалги ккун, тухумалъего руслъи абиз. Гурищха? Гьеб бу жакъа нилъер заман. ХӀакъикъаталда чи вукӀине ккола дабагъ гьабуравлъун. ЗахӀмалъалабаз, къварилъалабаз гурони чиги дида авулев ватичӀо. Чиги авулев ватичӀо. Гьелъ алмаз абула ракьулъ бугеб тӀурччи бугила гьеб, ракьалъул давлениялъ жиб сверизабураб цӀвералде абун алмазалде багьа тӀадегӀана. Гьединанго Испания жинца рагьарав чи ккола ГӀабдурахӀман ан-Насир, 21 сон жиндир букӀарав чи гьеб жинца рагьулеб заманиялъ Испания, Индулес жинда абулеб. КъастӀантӀиният, Турциялъул Истамбул абулеб шагьар, гьеб ккола МугӀавиятил заманиялъги радияллагьу гӀанхуясул жиб бахъизе кӀвечӀеб, ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизил заманиялъги жиб бахъизе кӀвечӀеб, МухӀаммад ФатихӀил заманиялъ жиб бахъараб гьесул чан сон букӀараб? 22 сон. МугӀавиятил заманиялъ Язид витӀула радияллагьу гӀанхуяс аскарги бачун Истамбул кверде бусизейин абун, цинги дос рукъу тун вукӀула хвалил бусада Абу Айюбил Ансари радияллагьу гӀанху, тӀоцеве авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Мадинаялде вачӀидал жиндир рукъу рещтӀарав. Жал халатаб нухалъ индал жодода вихьула цо чи чудаги рекӀун вачӀинев. Гъоз абула дов Абу Айюби Ансари ватулам, дов ватизеги ватул. Дос абула жиндие букӀанила Аллагьасул нухалда жив шагьидлъун хвезе рукъу хвеялдасагин абун. Нухда улеб бакӀалда хула дов. Язидица абула гъосул жаназайила мусруги бан, табут нилъеца бусизе бугила, доб Стамбул бусизе гьужумалъ улаго цадахъин абун. Доб рагъул майданалда цадахъ баччулеб букӀула гъосул цинги малиги. Дура тӀад ругел попаз абула гьагъаз баччулеб жо щибин абун. Гъозда гъосул къиса лъайдал гъоз абула, гьев чи вугила ихлас ракӀбацӀцӀадав чи, жодойги барака щвезе нахъе вачичӀого ва гъуркь вукъун щайилев туларевилан. Гурищха? Гьеб буго Абу Айюбил Ансари, амма аскаралъе бетӀерлъи гьабулев 22 сон барав чи МухӀаммад ал-ФатихӀ, нецц гьеб щиб бицулеб? Нилъеда лъазе букӀине кинаб къадаралъ нилъ гъоздаса рикӀкӀалъун вугех. Жакъа 22 сон барав чи витӀанани, кӀиго цӀеги бачун гӀалахалде, кӀиябго бацӀицаги чӀван вачӀула дов, досде рехъен кин бужун телеб? ГӀадамал кин досде бужун телеб? Гьединанго хадурехун рилълъанани ГӀитаб ибни Усайд, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Маккаялда жив тарав ккула, живго гъазаваталъ араб заманиялъ 18 сон барав чи Маккаялда тӀад жинца бетӀерлъи гьабун. Гьединанго Бенджаф абулеб бакӀ, Гьиндалъул ракьал, гьел жинца рахъарав чи, ай, исламги щвезабун, гьеб битӀараб нухалде ахӀарав чи ккула МухӀаммад ал-Къасим ас-Сакъафи, 17 сон. ТӀоцебе исламалъул нухалда чӀун речӀчӀарав чи ккула СагӀд бин Аби Вакъас, 17 сон. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀавариюнас абун жив рикӀкӀулев, гьев ккула тӀоцебе хвалчен жинца бахъарав чи Зубайр бин ал-ГӀаввам. Кинин абунани, Зубайр бин ГӀаввам гьев ккула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас рукъу гӀезавурав. Цинги авараг чӀван вугин жинда рагӀидал, радияллагьу гӀанхуясда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀвачӀовги вукӀун, 15 сон барав чи Макка къутӀун ула жинца, Маккаялъул агьлу кинабго чӀвазе бугин абун, 15 сон барав чи. Гури вугевха, 15 сон барав чи. Гьединанго нилъ рилълъанани хадурехун Абу Жагьл лъица чӀварав? Абу Жагьл жив чӀварав вуго Бадруялъул къуялъ кӀиго гьитӀинав гӀолохъанчияс, МугӀаз бни ЖамухӀица 13 сон, МугӀавваз бни ГӀафра абулев 14 сон барав чи. Цинги гъов кӀиясдаго гъов вихьидал УхӀудалъул къуялъ, гъоз абула, аскӀов вукӀарав сахӀабиясда абула гъосха, цинги гъос абула, гьадав чи Абу Жагьл гурищила, гъозда щиб лъалев Маккаялда вугев Абу Жагьл, гъозда гӀисинал чагӀазда уйин абула. Жодода рагӀанила гьев аварагас гӀемер зарал гьабурав чи вугин абун. Жинца уйин абидал кӀиявго хӀинчӀ гӀадин речӀчӀунанила гъосда тӀад. ХӀинчӀ гӀадинан. Гъоз ругъунги лъун, гӀодов ккезавулаго Ибну МасгӀудица бетӀерги къутӀула гъосул. Амма МугӀаз бни ЖамухӀил квер букӀула долдолун, ахиралда гъос малада гъуркьги, хӀатӀида гъуркьги лъун тӀун жиб нахъеги рехул. Гьеб буго церехун арал салафу-салихӀуназул заманиялъ букӀара. Нилъер умумузул тарих бусанани, имам Шамилил вас Гъази МухӀаммад жив наиблъун тарав КӀкӀаратӀа 17 сон барав чи. МухӀаммад Бег абун Хьаргабиса чи вукӀарав шагӀир, гъосул шигӀрабиги руг. Николаясда чӀухъала бахъун бажарулареб заманиялъ, ай дос витӀарав Барятинский дов доздавзулха къукъаялда, дос хъвалеб кагъат буго Николаясухъе. МухӀаммад Бегица назмабазул къагӀида жиб хъвалеб бугеб, «Гъазават» абурал назмаби руго гъосул кьабурал. Цинги Николаясухъе хъвалеб буго, бищунго дур тӀаса бищараб армия гъурун лъугӀулеб бугила. Жинда лъаларила гьал чи жундулищ ругел, къад къуйнагӀан биххизабулила чӀахъадарил хъала, къасе сурдуйнагӀан эхетун бан батулила анкьго версталъ, рикӀкӀадаб нухалъ жодоца рухьуса чӀалабиги рахъун. Николаяс данде бачӀула гъосие хъван, МухӀаммадбегица назмабазда хъвалеб бугеб: «Месед гӀарац бикье чӀахъадерие, рагъда гьунар бугев гьудуллъунги кке, хӀилаялъ русеян приказ бачӀана, цохӀо сурдукъуялъ ахӀунги вачун къугу чӀухъиясе офицерлъи кьуна, месед бикьана, анкьго суналъ бахъичӀеб хъала маян кодоб кьуна чӀахъадерицайилан». Гурищха? Маян кодоб кьуна чӀахъадерица. Гьелъ МухӀаммадбег жив ккула кӀиго чиги чӀван кагъат бусун арав имамас, жиндир бакӀалде кагъатги щвечӀого лъабабилев гьав витӀула. Даража тӀадегӀанабеги жиндир, 17 сумарав чи жив вехь вукӀун, нухал лъалев вукӀун, гъос щвезабула гъоб кагъат жиндир бакӀалде. Нахъвуссун вачӀидал имамас абула: «Мун МухӀаммад вукӀун гьечӀила, мун МухӀаммадбег вукӀун вугинан, бег ай тӀадегӀан гьавун абулеб рай». Гьединанго Идрис наиб, Хьаргабиса жив СалтӀа рагъулъ жив чӀварав. Гьев ккула 22 сун гурони жиндие гӀумруялъул букӀичӀев чи, 22 сун гурунан. Амма имамасе жинца изагӀан бахӀарчилъиги бергьенлъалабиги рихьизарурав. Гьединал гӀемералу нилъер тарихалда жанир гӀелму бусаниги, варагӀ бусаниги, Аллагьасукьа хӀинкъи бусаниги, бихьинчилъиялъ рахъ бусаниги. Гьелъ нилъее къварагӀун буго жакъасеб къуялъ тӀуцебесеб эргеялда нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалда гъозул тарих малъис. Амма жакъа гъозда щиб лъалеб? Щиб доцу рагъулеб бакӀалда цӀар хваниги рекӀедеги щоларо дида гьеб цӀар. Цинги ха, UFC ищ дов щиб дола абулеб, дура рахъулел лъала, футболистал лъала, кучӀухъаби лъала. Сириялда ниж ругеб махалъ цо молодой вукӀана дова цӀализе вачӀарав гурев, гулят гьавизе вачӀарав, гьуцӀу бичулев. Нижги рахъиз ккеларищ дура хъизан лъимал хьихьизе, дихъе бачӀараб бичизе, бечедаб рукъги гьечӀони. Асул гьуцӀуйнам гьуцӀуги букӀичӀого цо чакаралъул сок гӀанжу букӀана мунал чукӀадилха. Асул наушникалги русун дица дирго гӀинда чӀвана гъол. Буго анха цо балагь бихъараб эстрадаялъул кеч, дица мун ал щал чи гӀаги вас алилан. Гъо васас дие гъов кечӀ ахӀулей гӀаданалъул анкьго умумузул тарих бицана. Гъолъул рукъуб хьихьулеб гьведе гӀунтӀун, гъолъул вац-яцазе гӀунтӀун. Дун вуго гъосдале, дуда дурго умумул гӀаги лъалилищинав. Гурищха? ХӀакъикъаталде гьеле инеру нилъ жакъасеб къуялъха. Цинги нилъее, нилъерго умумузул зар-зар гӀадинасел хинкӀалги кӀучун, нилъее цинги дов Европаялъ цугидаз кьураб кукурузный палочка, доб кӀудуго бихьиялда гӀайиб букӀинищ? Доб гурони доздаги бихьун гьечӀеблъидал. Гурищха? Доб гурони доздаги бихьун гьечӀеблъидал. Гьелъ нилъее къварагӀун буго нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъул мазгаби нилъеца чуризе. Гъо мазгабиги чурун гъуба жаниб, нилъер битӀараб умумузул яхӀ-нич намусалъул Windows лъезе. Мех-меха гъоб обновить гьабизе, жакъа мацӀалдаха херазабичӀичӀониги. Гъозие вирусал ккечӀого рукӀине, компьютералъул букӀула Касперскийила, цинги цоги батӀа-батӀиял цӀаралха дие лъура гьеб бугин кколайда. Цинги гъодинал магӀнавиял вирусал чӀвалел, букьани зикраби абе гъозда, букьани салаватал абе гъозда, букьани тарбия абе гъолда, букьараб цӀа те, ла мушахӀата фил алфаз абула тӀухьдузда жаниб, цӀаразулъ барахщи гьечӀин абун, гъодинаблъун нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀел цӀунизе. Амма Гъодинаб тарбия нилъеца гъозие кьечӀони щибха лъугьулеб? Гъозул лъугьула лъикӀал гӀадамаз назмабазда жаниб хъвалеб рагӀи, хвалчабазул гӀуркьал гӀей гьабун чӀарал гӀулилал рехседал рихула дуниял абун. Гурищха? Хвалчабазул гӀуркьал гӀей гьабун чӀарал, цохӀо гӀуркьай гӀей гьабун чӀарал гӀулилал рихьидал рихула дуниялин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго цоги хъвалеб ккола, гъодинго назмабазда жаниб, гьекъулеб жо какулел киналго гӀалимзаби, гӀин базе къасго гьечӀел гӀулилазул къукъаби, гьанже гьекъулеб жоялдасан анашалде руссун ругел, къойил вагӀза гьабулел масжидахъ дибирзаби, диналде руссунарел бусурбанал наслаби. ХӀакъикъаталда гьал байтал ккола къого къулухъ хадусуна цебе хъварал жалха. Жакъа къуялъ цӀакъго-цӀакъ умматиларищха? Цинги, насихӀаталъул агьлу умматалъухъ гӀудулеб, гӀадамалин абуни инкаралда хьвадулел, дин бокьулин абулеб, амруги нагью толеб, тавбу кӀалалъ гьабулеб, ракӀ долде хилиплъулеб, хвезе ругин бицунеб, гьелдаса хӀинкъулареб, хӀалалги хӀарам лъалеб, варагӀ цӀуни загӀипал, зулму жедеда гьабун хӀехьун бажаруларел, жидеца зулму гьаби гӀадатлъун билълъанхъарал, бицунеб рагӀиялъухъ гӀадлуялъ гуч гьабулел, гьабулеб пишаялъулъ щибго ритӀухълъи гьечӀеб, шагьи кепек гурелде бетӀерго хӀалтӀуларел. Гьеб жакъа, кибехун батаниги бахӀарчиясул бетӀер батила гъурщида хӀалтӀул. Букьани эбел йиче гъос, букьани эмен виче, букьани гъозул буцӀи-панз биче, букьани вац-яцгун вагъи, гъолъулги ургъел букӀинаро. ХӀикматаб гӀалам буго Дагъистаналда лъугьун. ХӀикматаб гӀалам буго Дагъистаналда лъугьун, гьаб ккола къулухъ хадус гьанаб цере хъварал байтал, жакъасеб къуялъ цӀакъго-цӀакъ хӀикматаб гӀалам лъугьун буго. Дир кӀудияб хьул буго ракь цуял гӀулилазде, гӀалимзабаз бицунеб къабул гьабилебилан, къутӀулеб буго ракӀалъ умумуз нахъе тараб ирсалдаса махӀрумлъун лъимал хутӀиларилан. ХӀакъикъаталда Дагъистаналъул агьлуялъе дица кинаб къимат кьулеб? Дунго Дагъистание вукӀигун цадахъ. Дагъистаналъул агьлу буго лъикӀаб тарбияги кьун жал гӀезарунани, гьаб дуниял куду бусулев чи сундуго рахъалъ. Букьани гӀелму букӀа, букьани цогидаб гьабулеб букӀа, кутакалдасан талант бугеб халкъ. Дуда кинеб лъалеб абунани, ниж Твералда курс лечениялда ругеб мехалъ, 35 суналъ дуе больницаялда хӀалтӀарай гуржия йикӀана, 35 суналъ хӀалтӀарай дой гӀаданалда, дун дова вугеб мехалъ дидагӀангицин лъалароан гӀурус мацӀ бицине. Жакъа нилъер зар гӀадинасеб лъимаца лъин киниги бицула мацӀ мультиказухъги балагьун, щибго акцент гьечӀого бугури? Буго. Нуеца халабе, гьадин балагьараб мехалъ гӀелмияб рахъалъги, сундуго рахъалъги Дагъистаналъул агьлуялъул лъалкӀ гьечӀеб бакӀ батулар. ХӀарамалъул ракьалде щванани, ХӀижазалъул гӀалимзабаз цере рукӀарал Дагъистаналъул гӀалимзабазул бицулеб батула, Мадинаялда жал рукъун ругел нилъер цере арал умумузул. Турциялде щванани, Турциялда нилъеда гьел ратула. Букьараб бакӀалде щванани, нилъеда гьел ратула. ТӀухьдузухъ балагьани, тӀухьдул нилъеда гӀур гӀадин гьез хъварал ратула. Жиги-жуги жакъасел гӀарабазда цӀализе лъаларел гӀемерал тӀухьдул хъварал эмен умумул руго нилъер. Гьеб лъала нилъер умумуз хъвараб тарихалда жанивеги ваккарун, гъозул рукописал хъирщизе лъугьиндал, гъозул гӀелмуги, гъозул лъайги, гъозул бичӀчӀиги, щай гъол гӀарабиял гурелъидал, гӀажамиял рукӀигун цадахъ мантӀикъги лъазе кканани, гӀажамиял рукӀигун цадахъ лугъатги лъазе кканани, Фейруз Абади абун къамусал хъварасдаса къун гьечӀого, гӀажамиял рукӀигун цадахъ фикъиги лъазе кканани, Ибну ХӀажаралда тӀад хӀашия гьабизе ккани, бигьаяб жуйищ бугеб, чан гӀарабас гьеб гьабун бугеб, цинги ва цо-цогидабги гӀемераб. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколищ. Амма квешал лъугьанани, Аллагьас цӀунагиха, гурищха? Мага идётила абула, киного вегула. Дой цо гӀурусалъ абун буго, зикруги бачулаго, гъурасан чи рачӀулаго машгиталаса мутагӀилзаби гьуркьу-гьуркьу припев букӀун базул, «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь» абун, балконалда йикӀарай гӀодуе гуниго, «Ложись, ложись, они от этого начинают» иламха. Гурищха? Гьеб ккола динияб бичӀчӀиги гьечӀунани, динияб лъайги гьечӀунани, гӀакълуялъул мукъсанлъиги бугунани, гъоб цӀикӀкӀизабизе цӀакъ бахъиги гьечӀуни жодоруги, гьеце цугидабги, гьебмаха балагьги букӀула тӀукӀалъ нахъе вечӀан цӀакъ. Гьелъ нилъее къварагӀнани нилъ рукӀине дуниялалъул рукъур киса-кирего бакъалъул мисалалда ругел, чирхъил мисалалда ругел нилъ рукӀине ккола нилъеца дов нилъер умумуз жодор наслабазе кьурав гӀадинан, нилъеца нилъер наслабазе тарбия кьулелъ. Гьанже нилъ балагьила жакъа бугеб молодёжалъе диагноз лъезех. Ну гьаб кколаро неца 100 на 100 киназдаго гӀам гьабулеб жо. Киназдаго гӀам гьабулеб жо. Амма гӀемерисел гьел ругин хӀинкъичӀого абизе кӀола. ТӀуцебесеб иргаялда нилъер гӀолохъабазда لا يعرفون دينهم. Жодода жодор дин лъаларо. Гьеб лъалареблъи дуда кин лъалеб абунани, машгиталдеги рачӀун гъоз как балеб куцалъухъ балагь. ТӀукӀа жолъ балагьиз кколаро. Ккелищха? Кколаро. Жодода жодор дин лъалареб маха диналъе гӀоло чи хвезе лъугьулев? Цо чиясда лъалев гьечӀо цо чи жиндир эмен вукӀин, дов чиясе гӀоло хвезе лъугьулев гъо? Лъугьуларо. Цо чиясда лъалеб гьечӀо гьаб жо месед букӀин, гъолъие гӀоло гъо хвезе лъугьулев? Лъугьуларо. Цин лъазе ккеларищ гъосда гъоб? Дин лъалар. КӀиабилебги сардал инагӀан рукӀула кафена бахъ гӀодукӀун телефонала жаниб марага хъвалел цоцахъе яги къварагӀел гьечӀебщинал бакӀалеб балагьун. Гьелъ нилъеда бихьула, интернеталда жаниве балагьараб махалъ чан процент бугеб гӀабдалзабазул Дагъистаналда? ГӀабдалзаба. Дица абулеб 80 процент бугин. 90 абизеги бегьула. Кинха лъалеб? Цо пуланаб лъикӀаб гӀалимчи вукӀа, вали-шайх вукӀа, гъосул кӀалъаялъул просмотразухъги балагьараб махалъ, цо хӀамихъего вилълъунулев чияго вихьараб махалъ мацӀги жигӀизабун, гьав хӀамихъего вилълъулесул букӀула миллионалда гӀагараб просмотр. Гъолъ магӀна кьулеб буго, дуца гӀадамалги гӀанкӀуалги ругеб бакӀалде цо гӀанкӀу рехараб маха доб гӀанкӀу кибе хунулеб, гӀадамазул рахъалищ, гӀанкӀуазул рахъалищ? Кибе хун доб гӀанкӀулеб? ГӀанкӀуазе гьоркьоб биулаха. Цинги гъо миллионал просмотрал чӀандаялъухъ балагьун вугев нилъер молодёжь лъица абила гъо полноценный ругин абун абизе кӀулевила? Нилъеда лъала нилъер умумул, цо пуланаб жоялъе гӀологицин тӀухьуда бичӀчӀуларе чанги километрабаз улел рукӀ. Нуца халабе ал-Имамул Бухарияс, радияллагьу гӀангьу, танщинал километрабазухъ бале, жиги-жуги кӀиго рагӀигицин гьечӀеб хӀадисалъе гӀоло. Жиндалъан доб букӀи чанго хӀукму жинда жаниб бугеб жо, жиб борчӀун анани, доб рагӀарав чиги хун умматалъе гӀемераб мукъсанлъи кколеб букӀи, 14 000 километр пешком дагьаб жо бугеби лъелго. Цинги джипал рекӀун гуровха, дун ЦӀиликье вачӀарав гӀадин. Цинги нужер, цинги молодёжь старшияс вачун, джипала кинабго погодаги рекъезаб, кнопка цуна, сиденье хиблъана. Кнопка цуна, нахъе хунана, кинавги. Ал-Имамул Бухари гьедин инчӀо. Дудах. Доб замане кнопкабиги рукӀичӀо, хинлъулес сиденьябиги рукӀичӀо, амма иман букӀана доб заманелъ. Иманха. Гьелъ иманалъ гьабула кнопкабаз гьабулареб жо. Иманалъ. Нуца халабе, цинги 30-ялда хадув 1000 гурун гьечӀев сахӀихӀ сахӀабияв, 200-ялда хадув 1000 бугев румасда данде иман гьечӀун ине рес бугеби? Полный куцалъ вооружать гьаруралха, цинги до зубов абула жакъа нилъер мацӀалъ. Гьелъ иманалъ гьабулеб жо гӀемераб букӀун. ГӀарцуцаги гӀемер жо гьабуларо, черхалъги гӀемер жо гьабуларо, Цинги иманалъ гӀемер жо абула. Гьебги нижеда Аллагьас бихьизабун. Гьав Хасавюрталде дун витӀараб заманалъ гӀемерав бечедав чи вуго Хасавюрталахъ. Амма дун цинги курс лечениялъ улеб заманалъ лъикӀ унтизеги унтун, дида духъ гӀарац бугебищин абулев чи инвалид вукӀана первый группаялъ. Инвалидха. Бица нужеда лъалагъ бичӀчӀу телха. Урищ вуг. Первый группаялъул инвалидха. Духъ гӀарац бугебищилан дос абулеб букӀиялъ досдаги Аллагьас гӀажаибаб баракалъун. Гьанже баракат бициз ккани цоги лекция кьезе нужехъе вачӀиз кколану. Гьеб буго. Хадуб жакъасе гӀулухъабазухъ балагье. Нужер гьанибги гьеб батиларо, нижер русулъги букӀуларо. Дида лъан КӀикӀундери чӀужугӀадамалъ дида сунтӀ бали бихьараб гьечӀо. Нужерги балищха? Амма нуца халабе, жакъа нилъеда руччабаз хъалиян бухӀулеб бихьуларо, сунтӀ бали бихьуларо. Я ва саламат гӀулухъанчи гӀанкӀуда гъвесги мацӀалда гъуркье бан вугев. Гьесда щибилан абилахъ. Гьев чиясде буржун, нилъеца, дов нилъеца бицара Усамат бни Зайдил аскар кьелищ? Гьесде буржун нилъеца МухӀаммад ФатихӀил бакӀалда лъелищ? МацӀала гъуркье гӀанкӀуда ракбадулевха. Гьесде буржун нилъеца КӀаратӀа имамас жиндирго вас тарав киниги Гъази МухӀаммад гьенив телищ? Гьесде буржун нилъеца МухӀаммад бег витӀарав кинин кагъатги бусун, гӀанкӀуда гъвес мацӀала гъуркье бадулев чиясда давери гьабилищ? ЦӀакъаб рагӀи бу. Неца киназдаго абулеб, ХӀасан устарас мактубаталда хъвалеб бугеб, кутакаласан жакъа меседал жив-живас муцӀида тӀад хъвазе кколеб, МухӀаммад ЯгӀсубиясухъе ХӀасан устарас хъвадулеб бу, къаддасаллагьу асрарагьум: «Ва ла тафикъанна ахӀадан», мун цониги чиясда буржугейила, «ла ямтасилу амрал Халикъ», Аллагьасул амруялда нахъвилълъуларев. Гьабщинаб нигӀмат кьулев Аллагьасеги хиялалъун дун ГӀали ГӀумарие цинги бужараллъун вукӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Жакъа къоялъ нилъ кидадай гӀеладейилан, нилъер цинги умумузул адаб гьабуларев чиясде цогидав чи досул адабалде буржун вукӀи ахӀмакълъи кколареби? Я, кколаребила? Гьебго жо гьанибги ха батӀалъи гьечӀо. Гьелъ нуца халабе, модалде ун буго мацӀалда гъоркье, гӀанкӀудахъ, цинги ха чуруклъи бай. Саламатал гӀулухъаби. Гьезул образование лъие къварагӀун бугеб? Гьезул дипломал лъие къварагӀун бугеб? На чёрт гьеб къварагӀун бугеб, ракудаги, квандаги гьоркьоб батӀалъи лъаларев чиясул образование. Гурищха, щиб жо кколеб образование? БичӀчӀи. БичӀчӀи буго чияс мацӀал гъоркье рак балеби? Кидавцин баларо. Дагъистаналда букӀараб жо гьеб гуро буго. Дида гьеб насвай бихьана 87-й, 88-й годалъ. Цинги Узбекистаналъул ракьалдасан вачӀулаго дуба къватӀир ричулел гъунал гьарун. Гьеб мехалъизегӀан Дагъистаналъул халкъалда гьеб насваял лъалароан. Дагъистаналъул халкъалъе къватӀибехун границаби рагьидал, хӀежалде арама кальянги лъана азда дубаса бахъархъизе, дурехун арамаха Иранале, афгъаназул дурехун арамахалъ мацӀала гъоркье рак базеги лъана. ТӀукӀа жуж дува батичӀеб лъикӀаб бусизе. Гурихале, бетӀералда тӀагъурги лъечӀо какги базеха, хадубехун цинги алхӀам цӀалун хадуб аминилан гамун гӀундукь гӀадин уцӀцӀунги чӀезе. Гьебги лъана. Дица интерес гьабула. Ал-Имаму ШафигӀияс уммалда хъвадулеб буго амин раббал гӀаламин лъикӀаб буго абизе. Нававияс ШархӀу Равзаялда хъвадулеб буго. Нававияс МажмугӀалда хъвадулеб буго. Ибну ХӀажарица ТухӀфаталда хъвадулеб буго. Рамлияс Рамлабазда хъвадулеб буго. Мугъни МухӀтажалда ХатӀиб Ширбинияс хъвадулеб буго. Кинаниги ШафигӀи мазгьабалъул мугӀтамадиябщинаб тӀухьуда хъвадулеб буго: амин, къабул гьабе. Лъица? Кинаниги гӀалам хьихьулев БетӀергьан. Лъимацацин абула, кьейин абулар гъолъ, ацци кьейин абула гъолъ. Ацци аб тӀай жубалари? Я, ГьитӀинаб лъимадагӀан гӀакълу букӀиз ккелари цӀаларал чагӀазда. Я, ккеларила. Щибха нилъеца абулеб? Амин къабул гьабе лъица? Я Раббал гӀаламин абулеб магӀна ккола, Раббал гӀаламин, гьаб кинабниги гӀалам хьихьулев БетӀергьан, Раб БетӀергьан, къабул гьабе БетӀергьан. Да лъимацас ацци кьелал. Кье, ил абули? Абулар. Ав щив гьавулев? Ав гӀарабазухъего гьавулевха. Дол гӀарабал руго Англиялъги, Франциялъги мерхьизеги мерхьун чӀагӀа бахъарал чи. ЧӀагӀа бахъарал чиха. Цинги-ха. Дура рукӀаразлъал дозул бахъараб чӀагӀа. Цинги, нилъ дозухъ гуро балагьизе кколел жакъа ругел гӀарабазухъ нилъее, нилъер имамзабаз тӀухьдузда хъвараб жоялъухъ балагь. Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажарил рукӀула гуро жидеего къварагӀарама. Ибну ХӀажарил ругел даб щиб бихьулареб? Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажарил рукӀула гуро. Ибну ХӀажарица гуро Фатавал хӀадисияталда хъвадулев вугеб: «Ман анкара гӀала суфияти ла янфагӀу Аллагьу бигӀилми», – абун. Тасаввуфалъул агьлуялда инкар ккурав чиясул гӀелмуялда баракат лъуларилан доб щиб бихьулареб? Гурищха? Дие къварагӀараб махалъ. Цинги-ха, фуланав къварагӀичӀеб маха фуланав. Дов цо русулъ вукӀун вуго, цо цӀаларав чияс вац, дов цӀаларав чияс бицана дие гъох. Дозул чи хвараб махалъ, цогидаб нациялъул, дос досда абулев вукӀун ХӀажи-агъайин абун. ХӀажи-агъайилан. ХвечӀеб маха тавлуйин абулев вукӀун. Цо дир гьалмагъасул эмен вукӀарав вуго, херав чиха, аккумуляторал зарядить гьарулеб, цинги харица рекӀизабулеб бусадавгун гӀадамазул ихшараб махалъ амаго ама бачуланил асе гӀадамаз. Ама, аб щай абулари ама. Ама, гьаб щай абулари ама. Гьанже цинги хасел щвараб ма къурахӀмайин абуланил. Гурищха? Ихдала амаха, хасали къурахӀмаха. Гьедин жо букӀули? Я. Гьедин жо букӀуларелъидалха. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъго Ибну ХӀажаразда хъваму абегъовха. Жаниш дудаха. Рамлабазда хъваму абегъовха. МажмугӀалда хъвамуго ШархӀу Мугьаззаб Нававияс абегъовха. Жакъа дура Сириялда цӀал вачӀа дунги дида релълъаралги гӀундукьазегӀангун жо лъаларин чи иш гъол вукӀарал. Гурищха, цуцин барашурка хъвачӀа гӀарабалъха. Цинги макъал гьабун лъалеб жо гуроха, гӀелмуги динги бугеб. ТӀуцебесеб гӀелму ккола нур. Нур. Гьедин гуш тӀухьдузда хъван бугеб. Загьабияс хъвадулев вуго, ал-гӀилму нур бугила. Аллагьас бацӀцӀадаб рекӀелъе рехулев. Нур. Гьебги кӀучезе рекъоларо нилъед. Гьединанго жакъа бугеб молодёжалъухъ балагьанани, гьекъа квана, ихтилат кеп. Гьанже рукугӀ-суждаялде арамаха дие интерес щун букӀула, хан гьарзаяб заманги гьаб хӀал букӀула факъирзабазул рачлиде гъов футболка бухьулеб. Яри, ратӀлиде бухьичӀого халатаб футболка асда ретӀизе лъаларема гурде, гъой, асдасаги ичӀгунуха гӀакъу дагьин абулей гӀаданха, абулей гӀадан, чанги чӀужугӀадан бихьинчиясас гӀакъу гегиге. Цинги, гъой, гъолъ гъом мини-юбка хала гьабилищ, асда гъом гурде хала гьабизе кӀоларема. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимасул хъизан йикӀана СагӀдиятин абун аварагасул наслуялъул гӀадан. Долъ абуна дия цо нух ГӀали-хӀажиялъул дир вас, долъ дида бихьинал гӀакълу бугел, гӀакълу бугелин абулила, домаха дол цӀаларал чиги гьечӀо, лъаб нижер мухъалъул кинабго суалал дуре рачӀунел цӀехезе, гьанже квен тӀех гьабулеб Аллагьги рагӀиларищха, чанги бихьинчи вачӀанила гьаб рукъове жана руччабазул гӀангицин гӀакълу гьечӀевиланха. Руччабазул гӀангицин гӀакълу гьечӀев. Гьелъ бихьинчи бихьинчи гӀадин вукӀизе ккеларищ? Гьелъ гъо бихьинчияс гьекъолебги бугунани, бухӀулебги бугунани, махӀцаращинаб жоги гьабулеб бугони, чорокащинаб жоги гьекъарма бицулеб бугони, бихьинчийилан абун цо загьирияб сурат букӀи гурони, хӀайваназул гӀадинаб бихьинчилъиялъул щиб гъосул букӀул? Щибго букӀуларелъидал. Гьанже ратӀлихъ балараб маха нуеца халаб ретӀел, билбагӀараб тӀажу. Дова Хьаргабиса кӀигояв вукӀун вуго, доб заманаялъ Гъуниревулелха, доб Гъуни букӀа нижер район. Гъуниревул, доб махалъ машинабиги рукӀичӀел, ав кӀиясго абун буго рачӀай нилъеца театр гьабизе нухтеялъе. Цояв бахӀарав гьавулин, цояв бахӀарай гьайилин. Гьанже цинги ав бахӀарас ав муго бахӀаралдехунха, гьанже бахӀарайин абуравха, кӀиявго бихьинчав, багӀарал мачаби, чарал шатаби, чухьул эбел хвая лъилесда йигойилан. Гьанже ав чияв рагӀабиз лъаро, ас абун бадивго балагьун, лахӀчӀаро хӀамирак гьадав мунгойиланха. Амуго асха. Цинги. Домахалъ гъодинха багӀарал мачаби, чарал шатаби, чухьул эбел хвая лъилесда, жакъа бихьиназ гьеб ретӀила лъида ккелеван. Вас мода бахъунил егаму чи балайс ккелари тариха жиндир умумуз ретӀараб жо бугищаб, рекъон бугищаб, гьечӀищха халабиз ккелари? Ккеларила. Халабизе ккелари? Цинги мода абулеб жо гӀаксалда цӀалани, адом авун бачӀо жужахӀиламух. ЖужахӀиламух. Гьелъ ретӀулеб жоялъулъги букӀизе ккола бихьиназул къартӀ. Бихьиназул къартӀ. Бицулеб хабаралъулъги букӀизе ккола къартӀ. Кьулеб рагӀиги букӀине ккола тӀубазабураб. Цинги бицулеб хабарги букӀине ккола мубтада хабар тӀубараб гӀарабаз абухъе, авалги ахирги бугеб, магӀна бугеб, каламул инсани катибу гӀакъли абула, инсанасул калам бугил гъосул гӀакълу хъвалеб жо. Каламалъухъ балагьун кьезе кӀула чиясе диагноз, щиб гӀакълуялъул чи гъов вугев, щиб гьунаралъул чи гъов вугев, щиб гьимматалъул чи гъов вугев, щиб кӀваралъул чи гъов вугев. Жакъасеб къуялъ нилъер гӀулухъабазе къварагӀун буго цуде гьаб рачелги къазе, ракӀа-рахариги букӀиз. Гьайин абун, русулъ ахӀи барамахалъ кӀанцӀун, Дагъистаналъул русабалъан, гурищха, 1000 хозяйство бугеб бакӀала, 1000 гӀулухъанчи къватӀиве кӀанцӀулечӀун, гьеб русда щиб пайда букӀинехъ? КъватӀире кихал кӀанцӀила, хӀайя гӀала салат абурум анлъухъ гьарагуни какда вукӀуларемах. Гурищха, Аллагьасул ахӀиялъе жаваб гьабулайла гъоз, ГӀали ГӀумарил ахӀиялъе жаваб гьабулеби? Кидавцин абулар. Дида бичӀчӀулар, идала хӀалтӀулел заманиялъ гӀадамал дида ричӀчӀула, хъизан буго, лъимал руго, магӀишат къварагӀула, гьецез гьеб дида бичӀчӀула. Яри, тӀубараб 18 сагӀат сурду бугеб махалъ, хӀал хьезегӀан халатаб сурдуги бугеб махалъ, хасали сурдуялъ рогьали какде машгитале вачӀуларо чияс сагӀат 2-ялда рогьали как гӀужда киндай балагьун. Гьев чиясда бужизе бачӀули дир бачӀуларо. КагӀан нужеца хӀусну зану гьабен бицанигих. Ва кӀалцӀун вахъун вачӀизе ккелари чи какде, букьараб жо кканиг. Гьелъ неца букьараб русдае къимат кьула, общий Дагъистаналъеги къимат кьула машгиталде рачӀулел чагӀазухъ балагьун. Дие дозул халгӀаталги къварагӀуларо, дие дозул чалмабиги къварагӀуларо, дие дозул цогидаб загьирияб динияб суратги къварагӀуларо, неца диагноз кьула чан чи вачӀулев вуго какде. Аварагас кьураб диагнозха, аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеца цо чи какде вачӀулев вихьани, фашгьаду лагьу бил иман, нужеца гьесие нугӀлъаби иманалдалъун гурищ вугев? ТӀухьдузда хъвалебги ккола, авратазул бищунлъияб бугила жамагӀат какиде чи хьвади. Какаласа какале хьвадараб мах ккарал мунагьалги Аллагь чуруйла. Жакъа мунагь кколарел чи иш ругел, гъибатги нилъее гӀадат, бугьтанги гӀадат, цогидабги гӀадат. Бугеб мах гьелдаса лъикӀаб нилъее, нилъер магӀнавияб черх чуризе дару букӀизе рес буги? Кидавцин гьечӀо. Кидавцин гьечӀо. Цинги, хатму салатин жо букӀула, дура чи дагь рукӀула, дин биччан буго. Кукрекалдаса ХӀасани МухӀаммад абун цӀаларав херав чиги гъосда цадахъ ругелги, Хасавюртале коммунистал заман хатму салатале хьвадулел рукӀарал. 15 километр батила Кукрекалдаги Хасавюрталда гьоркьоб. Ну, 10-гӀаги теха, 10 километр иш бугех. Нуеца халабех. Хьаргабиса чи вукӀана МухӀаммад Шарифин абун, нижер инсул лъикӀав гьудул гьалмагъ, Аллагьас цинги хӀал алжама кьубатаги жудор гьев чи, цониги хатму салат толароан гьев чияс аэродромалдаса нижер русулъе хьвадун гуруго, гьеб бугеб къуялъ. Гьединаб гьиммат букӀана гӀадамазухъ. Гьиммат букӀана. Гьиммат гьечӀони дин биччай щиб кьелеб, щиб кьелеб? Дин гьукъараб маха нилъеца асде-досде баялъги щиб кьелеб? Гурищха? Цинги, гьелъ нилъ рукӀине ккола нилъее кьурал нигӀматазе нилъеца шукру абулелъул. А нилъ гъафул гьарулеб жо щиб жо хабуги? Нилъ гъафул гьарулеб жо тӀоцебесеб иргаялда кечӀ-макъан. Пандур пуна гьайтӀ-гьуйтӀ. Гурищха? ГьайтӀ-гьуйтӀ. Рехе гьайтӀ, эхеде гьайтӀ. О, щиб кьелеб чиясех? Щибго кьей жо гьечӀо. Хадубехун гьелха дуниялалъул агьлу кабиркьа. Диниялги къасе къачӀечӀого цояв вуго нашидаза. Аллагь, Аллагь, цо английский нашидги биччан. ГьайтӀ-гьуйтӀ, гьайтӀ-гьуйтӀ, анчӀ-мачӀ, анчӀ-мачӀ, Аллагь, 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 бачун, я, дир диналъул вац, Къуръанги гьеб гьечӀо дуе кири хъвазе. МацӀги дуда гьелъул бичӀчӀуларо. Мун вуго цониги жо бичӀчӀуларо, гӀабдал. Я кири гуро дуе, я бичӀчӀи гуро дуе. Кири щвезе къварани Къуръан биччай, бичӀчӀаниги бичӀчӀичӀониги лъай кьезе бугеб. Гурищха, Къуръан биччай. Гьаб рахъалда дуе къваранани гӀелму лъай щвезе, жакъа гӀелмиял дарсал гӀемерал гъозухъ гӀенекке. Цинги Шамалъул бергьарав гӀалимчи вукӀана аш-Шейх Садикъин абун, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясулгицин, учитель ХӀасан ХӀабанакиясул вац ккуланго. Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеги киназулг. Гъосул ФатхӀул МугӀиналъул дарсида гъос абулеб рагӀи букӀана дие. Гъос абулев, ле, лъималила, дарсида рачӀаразда нужеца суал цӀехейила, бичӀчӀичӀеб жо тугейила, Къуръаналъе гурони Аллагь гъуркье чӀунечӀила бичӀчӀаниги бичӀчӀичӀони кири хъвазе. ГӀелмияб дарсигицин щибго щоларо чиясе бичӀчӀулечӀун. Щив гьена? ГӀабдалгьади гъойго вачӀана, ГӀабдалгьади нахъеган. ЦӀехезе ккеларищ? Гурищха? ЦӀехезе ккеларищ? ГӀадамазда кколеб батила нижее щвараб жо цо Лайлатул Къадир эбелалаги бихьун, я Аллагь, гьав дир вас лъай буго гьавайилан чвахун бачӀараб жин цо сурдукъула жанилан. Чаниж гьардечӀелха. Хасавюрталда неца цӀалараб тӀехь буго, Башаратул Аминия абулеб тӀехь, домаха Меседилес МухӀаммадица цӀалейин гьав. Дуба ккараб цо ишкал буго неца доб буртизе гурин абун, рукъада кунги хун, рукъаца гъоб листги буртлъун кӀиябго рахъала кумалъул гарацӀги бан гӀуду буртичӀого, жакъаги буго доб ишкал гьединах. Жакъагиха. ГӀуду буртичӀого букӀизеха. Нилъер щиб бугеб, гӀарац лъула долларазул пачка каранда кисиниб тӀаде жуги бан, маларасуденц абула гьаб цӀани цеве лъикӀинавх. Дин букӀинасул дубанив рехун. Гурищха? ХӀакъикъат, дин асхӀабзабаз гьаниб цебе чӀван. Гурищха? Гьаниб лъикӀинабинавх. Гье, диналъ дозие кинабгоги кьун. Гъоб дуниял нилъеца гьаниб чӀвана, нилъги руго гъоб дуниялалда хадурине щвелего щулар, щвезего щулар, щвезего щулар, гъоб хадури кинахъе нилъги руго. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе ккол. Нилъ гъоде руссизаби гъобги ккула нилъеда данде гьабулеб рагъул тактика. Рагъул цохӀо бомбить гьаби, кьванхъи букӀулар, рагъалъул тактика биро. Гьал цуял кечӀ-макъанале, гьал цуял ахӀулел жалазе руссизари. Ще, кӀвар бугелдаса гъафуллъизе. Хадубехун молодёжь кивехун валан кинав чи гуруш гьабухулев, гуруш гьабухулев, гуруш гьабухулев. Я, дир диналъул вац, гьеб гуруш гьабухичӀо, цо лъикӀаб чӀвадулел харицаги бусун, хури ва хер бецизе. Какесда гуруш гьабухулев гӀадин лъугьун гьадин абулма. Лъугьинарищха? Я. Аддигаму лъугьун гуруш гьабухулев гӀадина. Гьанже дун гьанивеги вачун вачӀара давасха, машинги досул гьечӀо, мисал бачизе бегьунгутӀи букӀинаро, досул букӀаран цеведа кин мухъа дов мисалги бачилеван. Цо къватӀиве, цо лъинекъезулигун дица дов машина батулеб буго чакмаяс бухбухун бан, гьетӀетӀизабун, цӀурдул гъурун, тӀухьде вахун кӀанцӀун. Цо нужер кинабниги русдал агьлуялъулги, дов бачун вачӀарасулги телефоналдасухъеги ахӀиларищха, дов хазяинасулги букӀине бугеб состояние бихьизе бакӀинан дихъ. ЛъикӀаб букӀизе бугеби? Расги букӀуларо, хасго хирияб гӀамугун. Гьадаб маххул къали буго, какго баларев чияс гьабураб жоха. Ну, Аллагьас малъа-хъвай гьабунха. Кинабго Аллагьасдасан букӀулелъ. Жакъа Аллагьас нилъее мацӀ кьун буго Аллагь рехсезе. Бер кьун буго Къуръан цӀализе. ГӀундул кьун буго лъикӀаб рагӀизе. Бусун нилъецаго бусун перчатка бугъулеб бугоха, багъулев гьедул гӀадин, куцги вачӀулев хадув, кӀигъажалехун цо хунжал гӀансеб, цо рачелги гьадиган ваккун экраналсан. БакӀин нужее? Я. БакӀинибиле? Гьеб нужее, нужер машинаде букьулар гӀад, Аллагьасеги букьулар, нилъехъ аманатлъун кьураб черх гьедин басра гьабиз. Жакъа дихъе гӀелму букьа-букьар гьабизе кьун бугеби? ЧӀаха дица букьа-букьар гьабилин. КӀалзул фасахӀалъиги буго, цо савабазул тӀехьги цӀалана, цо фагӀлабазул тӀехьги цӀалана, бегана Къуръан абуна, пулана жо буха, пулана жо, пулана жо, ва сабахъ вилълъали буха. Цо кӀиго чагӀарас кьунги витӀана хутӀалаги рекламаби гьабизе, мухъ хурччаваз вукӀана хадуб бихьиналги. Букьарабиз кьунги дихъ гӀелму. ГьечӀо аманат. Черх аманат. ГӀелму аманат. БоцӀи аманат. БетӀерлъи аманат. Кинасдасанго цӀехезе бугеб. Жив-живасдасан цӀехезе бугеб. Рес гьечӀо цо къуялъ нилъеца гъолъул отчет кьечӀого. Цониги тукада чи тараб махалъ отчет бусуларо туканчи нужеда вихьани? Аллагьас бусула отчетха. Гьелъ нилъ рукӀизго нилъеца Аллагьасе бихьизабураб алхӀамду, гьелда абула шукруйин абха. Дова цояс хъвадулев буго, цо хӀукуматалда индал тухтерзаби дурарго мискинзабазе операцияби гьаризейин абун цо чӀужугӀадан ячӀанила. Гьанже гъой херай гӀадан куцги бахчун йикӀуни чияр бихьинчияс бихьизе телайилан. Русас хӀалица уговаривать гьаюни гъо беразул операция гьабизе рагӀизеха. Гъолъ амуго Къуръан цӀализе канлъи бихьизе гуран гӀурма жинца бихьизе телароан амха. Къуръан цӀализе канлъи бихьизе гуранихъ. Нисиралда дарс бусизе улан, цо херай гӀадан ятулан дида нухдаха, 80-лъар, 90-лъ гӀагар ниж улаго гьадинан цебе кверлъин цӀалан, далха дун унтлъугӀизанха. Херай гӀаданха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, вац, гьаб лагасан Аллагьас нилъехъе букьа-букьар гьабизе кьураб жо гуро гьаб бугеб. ГӀелмуги гьедин кьурав гьечӀо, бетӀерлъи гьедин кьурав гьечӀо. Кинабго жо бу ответственность. Гьаб дуниял ккола дарул имтихӀан, экзаменалъул рукъ. Школалда букӀула, гьанибехун букӀула физикаялъул экзамен, гьанибехун букӀула физикаялъул экзамен, ай кӀудияб заведение, университет. Гьанибехун букӀула математикаялъул, гьанибехун букӀула русский языкалъул, гьаниб цо класс, дуба цо класс, гъуба цо класс. Гьаб дуниялги гьединго дарул экзамен буго абха. Гьанибехун цоясул буцӀцӀудалъун буго имтихӀан хӀалбихьи, гьанибехун цоясул гӀелмуялдалъун, гьанибехун цоясул унтабаздалъун буго, гьанибехун цоясул цоги жоялдалъун буго, гьеб гъолда рекъон лъола магӀнавиял къиматал, гъол къиматазда рекъон ула чи сираталдасанги, гъол къиматазда рекъон вукӀула чи махӀшаралдаги. Гьеб жо бичӀчӀулареб жо бугеби? ГьечӀелъ, гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъер журналазда лъикӀал къиматал рукӀиз. Цо гӀабдалас веццунин, цо гӀабдалас Аллагьу акбар ахӀунин абун, мугӀрул тӀувего гӀодове кӀанцӀизе кколеви? Кколарелъидалха. Гьебмахъаб Аллагьас хъвараб жола щибла? Аллагьас хъван буго дуе лъикӀабщинаб жо, дуцаго гӀажал асаби щуге. Гьебги хъван Аллагьас анбиял-русулал ритӀун руго мун тӀувитӀиз. Мун квешав вукӀилъан хъвараб буго Аллагьас хоб, лъикӀав вукӀаран лъикӀавги хъвазе вукӀана. Гурищха? Цебехунго Аллагь лъалев вукӀиялъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, нилъеца гьаб тема гьаниб тела, цинги Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъее кьурал нигӀматазе шукруги гьабизе, заманги цӀунизе, чорхол сахлъиги цӀунизе, хӀалалаб бацӀцӀадаб магӀишатги гьабизе, хутӀараб махалъ машгитал руго, мадрасаби руго, жакъа жиб-жиб росулъ буго анищин ккараб масжид, анищин ккараб мадраса. 85-абилеб сони цӀализе рахъараб ма балъго цӀалулеб махалъ гӀемерисеб мутагӀилзаби рукӀула гьанибехун букь, гьанибехун гӀака, гьанибехун цо бахчараб рукъ. Гьеб бакӀалда жанирха. Жакъа гьадинал машгиталги, русабалъгицин жакъа нужер мадрасаялъухъ бале, щиб гьабсагӀатгицин дир рукъубеб условие гьечӀо, нужер русул чанго чияс рукъубеб условие гьечӀо. Гьеб кинабго условия, гьеб жоялъе шукру-рецц гьабизе ккеларищ? Ккеларищ гьабизеха? Цинги нилъ бусурбанал руго, имам Шамилил къиса бицана, долдалъун гӀей гьабуна, гъолъ гӀей гьабулароха. Гьелъ ахир гьабун, гьаб нахъе хутӀизе бегьуларо, гьабги буго, къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясул рагӀаби, кӀалалъ Шамил веццун, шаргӀалъе мугъ кьун, мажлисал гӀуцӀиялъ гӀей гьабиладай, гӀадаталда къвал бан, диналда мал бан, данделъаби гьарун иш тӀубаладай. Гурищха? Масала, гьабуна мажлис гьабураб мах дагӀаги, цинги ха, чи дова санаториялъ араб мах дагӀаги лъикӀлъи ккеларихале? 100 санаториялъ довго дов вугоха. Довго дов вуго. Муса хурив, хурив Муса. Гьенда данде кколароха, иншааллагь, ккол буго нилъер гьаб лекциялъ. ТӀоцебе нужее, хадуб цогидазе прямой эфирги бугелъидал, нилъее гьаб букӀинин, нилъ макьидаса ручӀизе будильниклъунха. Цинги хадурехунги нилъ халаго кьийчӀого рукӀине, цинги Аллагьасул авамиразда нахърилълъине, нилъеца бажарараб куцалъ нилъ Аллагьасул лагъзаллъунги рукӀине, халалъуни гӀайибги гьабуге нужеца, гӀемер заман нужехъе щвечӀого, والحمد لله رب العالمين.